Республикадағы олғаннарның чайаачы школазы методика хығырығларын 2016 чылда иртіріп пастаан. Пӱӱл ол олғаннарның музыка паза искусство школаларының тоғынҷыларын ікінҷі хатап чыып алды. Мында аралазарға пӱӱл ӧӧнінде Ағбаннаң, ідӧк Хара Тас городтаң паза Асхыс аймаанаң 40 кізі кил парған. Ол санда пианисттер, теоретиктер, хакас, орыс кӧг тиріглерінең ойнирға паза ӧменең ырлирға ӱгретчеткен улус. Оларға олғаннарның чайаачызын улам тирең паза алғым тилідерге хоза піліс кирек. Аны методика хығырығларында алып аларға чарир. Мында наа чыындыларнаң, постың чалтырама чидіглерінең паза чайаачы уроктарның чапсых оңдайларынаң таныстырчалар. Сағам на истім кӧр, Кизластағы школада ӱгретчелер синтезаторнаң хада, анызы хынығ наа, пу, ниме, айдарға, методика поларға ся, палалар хайда кӧр ол синтезаторның соонда даа хада ойнапчалар-дыр, хынығ. Ана мин дее даже сағынмаам мындағ полар тіп, хынығ тіп. Аннаңар чол піди мин пол парчалар, піс пос-постың ӱгренчебіс. Кізі, мындағ профессия пістің алар ся, педагогтардаң піс ӱгренчебіс, постарыбыстаң, книгалардаң прай чуртастығ ӱгрен парчабыс. Мындағ ӱгредігліг чыылығлар ідӧк аттестация иртчетсе хоза баллар паза постың категориязын кӧдіріп алар оңдай пирчелер. Анзы тізең кӧні чыл ахчазының синіне тиилче. Че иң ӧӧні наа опыт, хоза піліс олғаннарның чайаачызын азарға, аны тилідерге полысча.